semua tidak akan berdaya untuk menjadikan orang mati itu mendengar. Jadi jangan disuruh orang mati. Nanti kita kalau ada masa, subjek yang kedua adalah kuburi. Jadi tidak boleh suruh orang mati. Dan orang mati, bila mati diangkat ke barzah, dan barzah di atas langit sana ataupun di langit, dia tidak akan dengar. Dan Quran mengatakan wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Mereka yang sudah mati diletakkan di barzah, ditempatkan di barzah dan tak boleh keluar kecuali di hari kebangkitan. Jadi bagaimana kita seru? Dan jelasnya apabila seorang Bani Adam mati, hanya 3 yang ada hubungan dengan dunia. Idza matal insanu inqata'a amalahu kullu illa min 3 saja. Ilmu, amal jariah, dan anak yang soleh yang mendoakannya. Itu yang kedua. Yang ketiga disembah oleh manusia adalah ideologi. Ideologi. Pertama yang ada di dunia, macam-macam yang ada di dunia. Manusia disembah, gunung disembah, bintang disembah, matahari disembah. Yang kedua, yang di alam ghaib, malaikat, jin dan roh orang mati. Yang ketiga, ideologi. Komunisme adalah satu agama. Sosialisme adalah satu agama. Hatta dikatakan demokrasi di satu agama sebenarnya. Itu ideologi orang-orang sekular. Tetapi dalam Islam juga ada ideologi. Apa dia? Syiah, Qadariyah, Mu'tazilah, Tijaniyah, Sufiyah, dan banyak lagi ideologi yang ada. Dinamakan di Al-Quran ideologi ini sebagai hawa. Tahu hawa? Hawa ini tidak boleh dilukis, tidak boleh disentuh, tidak ada dalam alam ghaib, tetapi ada dalam kepala manusia. Kalau orang bertanya, Ustaz, apa dalilnya bahawa ada manusia menyembah hawa? Atau diistilahkan sebagai ideologi sekarang. Firman Allah SWT menjelaskan, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu melihat, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, tidakkah kamu tahu atau melihat orang-orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan? Apa itu hawa nafsu? Jelaskan kepada anda. Pemikiran, akal-akalan, ra'yu yang disimpulkan sebagai ideologi. Maka dalam Islam tak ada ideologi. Islam bukan idea. Islam adalah wahyu Allah. Islam adalah sabda Rasulullah. Islam adalah ilmu. Keduanya adalah ilmu. Selainnya adalah kesesatan. Makanya apabila dikatakan taghut, jangan kita katakan taghut misalnya pemerintah tak berhukum Allah. Ada orang mengatakan seperti itu. Itu satu ideologi. Dikatakan taghut itu komunisme. Itu juga satu ideologi. Taghut adalah apa yang disembah oleh manusia, apa saja bentuknya. Sama ada di alam nyata, di alam ghaib, atau yang ada di kepala manusia dikatakan akal-akalan. Itu juga boleh menjadi taghut. Jadi apabila kita memahami walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut, taghut umum. Jadi taghut apa saja yang disembah. Kita boleh lihat tafsir Ibn Katsir nanti ya, di antara tafsir yang boleh jadikan rujukan ataupun tafsir yang ada. Kita terjemahkan ayat dalam surah An-Nahl 36 tadi sekali lagi. Dan sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, tidak mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan, dan sesungguhnya kami telah mengutus rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan. Apa yang diserukan? Sembahlah Allah sahaja, yakni jangan buat syirik, dan jauhilah taghut. Jadi apa itu taghut? Taghut secara ringkas anda jelaskan ya, yang disembah. Kemudian ayat ini, ayat seterusnya adalah firman Allah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wahfiz lahumā janāha adh-dhulli min ar-rahmah wa qul rabbirhamhumā kamā rabbayānī saghīrā. Alangkah indahnya ayat ini memperkatakan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh, memperkatakan tauhid, memperkatakan hubungan dengan manusia, pertama dengan mak dengan bapa,
Jadi orang-orang yang memahami ayat ini, pertama sekali, walaupun kita buat baik dengan mak, dengan bapa, kalau kita tidak mentauhidkan Allah, buat baik kita yang terbaik sekali adalah buat baik kepada mak bapa, tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi alangkah baiknya setelah kita mentauhidkan Allah, kita berbuat baik kepada mak bapa kita. Dan sering ya diiringi berbuat baik kepada mak bapa sebelumnya, jangan menyekutukan Allah. Sering diiringkan ayat berbuat baik kepada mak bapa dan sebelumnya jangan menyekutukan Allah. Ataupun setelah bertauhid kepada Allah SWT, hendaklah berbuat baik kepada mak bapa. Kerana ayat ini berbunyi, maksudnya masuk bahasa Melayunya, dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan menyembah selain Dia. Jangan menyembah selain Dia. Artinya jangan melakukan kesyirikan, jangan menyekutukan Dia. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapamu dengan sebaik-baiknya. Ini perintah Allah. Jangan diabaikan. Orang-orang yang masih ada mak bapak, berjagalah. Syurga itu kuncinya ada pada mak bapak kita. Kalau ditarik kuncinya, kamu tidak dapat, subhanallah. Apa caranya? Caranya adalah berbuat baik kepada mereka. Diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang tak ada dalam agama lain. Tengok agama Kristian, tiba tengok di Eropah, kalau bapaknya ada insurans juta-juta, dia sanggup bunuh tu untuk dapatkan duit yang juta-juta tu, atau ibunya. Islam mengajar pertama sekali setelah menyembah Allah dengan mak bapak, peliharalah mak bapak baik-baik. Bagaimana Allah mengajak kita supaya kita memelihara mak bapak kita sampai mak bapak kita sudah meninggal pun diajak bagaimana menjaganya. Lihat di ayat ni. Jika salah seorang di antara keduanya atau kedua-duanya sampai berumur lanjut, yakni sudah tua, dalam pemeliharaanmu, kalau boleh kita berebut untuk memeliharanya, maka sekali-kali janganlah kamu mengatakan kepada keduanya atau salah seorang kepada keduanya ni, salah seorang atau keduanya perkataan ataupun dalam bahasa Melayu mengeces. Misalnya anda disuruh oleh mak anda, pergilah beli itu dan beli ini, walaupun anda pergi tetap berdosa. Dosanya dosa besar, bukan dosa kecil. Dosanya dosa besar kalau tidak disebut dalam Al-Quran. Artinya kalau kita disuruh pergilah ke situ, itu pun satu dosa besar. Dalam bahasa Arab, dia tidak membantah dia pergi, tapi dia menggunakan kalimah yang boleh menyakiti orang tua, maka itu dosa besar. Dan janganlah kamu membentak mereka. Membentak artinya apa dia? Membantah dia. Dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Dia ajar kita supaya menggunakan kalimah yang mulia, yang sopan, yang apa katanya? Yang ada adab dengan orang tua. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kesayangan. Dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, jangan suruh yang lain ya. Wahai Tuhanku, kasihanilah mereka keduanya, sebagaimana mereka berdua telah mendidikku ataupun memeliharaku waktu aku kecil. Doa ini menunjukkan walaupun mak kita, bapa kita sudah meninggal, hubungan kita dengan mak bapa kita masih ada. Apa dia? Mendoakannya. Di antaranya yang paling baik kita membacanya sebagaimana diajarkan Rasulullah, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tolong dihafal ayat ini. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Apabila ditanyakan kepada masyayikh, boleh tak saya membaca doa ini ya Syekh di dalam sujud? Silakan. Silakan. Kerana doa yang paling makbul, yang paling dekat kita kepada Allah SWT adalah waktu sujud. Kalau tak mampu sujud lama, ataupun orang tak boleh sujud, tak mampu sujud lama, waktu membaca tahiyat, doakan mak kita, doakan bapak kita. Saya ada menulis satu buku tentang rumah tangga. Bila kita mati,
Siapa yang boleh menyelamatkan mak kita? Ya memang Allah, tapi di antaranya amalan kita dan doa kita. Sehingga mak kita besok bila bangun, dibangkitkan di mana? Di mahsyar, dia terperanjat kerana melihat pahala-pahala yang besar. Siapa yang kirim pahala? Amalan anak-anaknya, bukan buat kenduri tahlil, bukan itu. Itu bid'ah, tak sampai. Tetapi amalan, segala amalan dan doa anak diterima oleh Allah. Dan besok anak-anak ini akan yang masuk syurga akan menunggu di pintu syurga. Siapa yang ditunggu? Maknya. Sehingga dia katakan, ya Allah, aku tak akan masuk syurga sebelum mak bapak aku masuk syurga. Dan ahli syurga, permintaannya, apa saja diminta oleh syurga diberi oleh Allah. Sebab syurga memberi kita nikmat apa saja yang kita perlukan, apa yang kita minta akan diberi. Yang penting mak bapak tidak syirik. Yang penting mak bapak tidak syirik. Kalau mak bapaknya tidak syirik, walaupun dia sudah ditetapkan masuk neraka, tetapi dengan permintaan anaknya, sebab Quran mengatakan wa alhaqnahum bidzurriyyatihim. Orang-orang yang masuk syurga ini akan ditemukan dengan zuriatnya. Siapa zuriatnya? Anak-anaknya, bapaknya, datuknya. Kalau dia tidak syirik, kita minta. Sebab permintaan ahli syurga hari-hari tolak tidak. Yang penting tidak syirik. Jadi ayat ini mengajar kita sentiasa ingat kepada mak bapak kita supaya kita mendoakan dia. Dan besok insya-Allah mak bapak kita akan disatukan dengan kita selagi mak bapak kita tidak melakukan kesyirikan. Ini pentingnya tauhid. Ini pentingnya tauhid. Kalau kita tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, doa anak kita, doa orang yang saleh, kalau mati dalam keadaan syirik, itu tak bermakna lagi. Sebab la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Jika engkau syirik, batal semua amalan kau dan kau menjadi orang yang rugi. Apa makna sembahyang, puasa dan sebagainya? Tak ada makna. Hatta meninggalkan anak yang soleh, hatta meninggalkan ilmu yang manfaat, hatta meninggalkan amal jariah, kalau dia melakukan kesyirikan, ini semua batil. Batal, habis, tidak terima oleh Allah SWT. Makanya malam ni kita kena fahami apa itu tauhid. Tauhid lawannya syirik. Ayat tadi jelas mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali semata-mata untuk menyembah aku. Kata Saleh Fauzan Al-Fauzan, khalaqahum li ajli tauhid. Dijadikan semua mereka ni manusia semata-mata untuk mentauhidkan Allah. Dan ayat lain, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Dan tidak disuruh kamu beribadah menyembah Allah kecuali dengan ikhlas kerana mematuhi agama. Ikhlas artinya tauhid. Sehingga kalimat ikhlas itu kalimat tauhid. Ayat ikhlas itu ayat tauhid. Apa itu kalimat ikhlas? La ilaha illallah. Apa itu ayat ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu ayat tauhid. Surah Ikhlas artinya ayat tauhid. Surah Ikhlas, Ikhlas artinya tauhid. Katakanlah Allah itu satu, tidak berbilang-bilang. Allah tempat meminta, tidak boleh minta yang lain kepada jin, kepada malaikat, roh orang mati. Itu kita tidak boleh minta sebab mereka itu tidak boleh memperkenankan permintaan kita. Kita mintalah kepada Allah. Allahus samad, lam yalid, tidak lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Berbeza dengan agama orang-orang yang dikatakan selain Islam. Tengok orang-orang Yahudi, walaupun dapat kitab, tak kembali kepada kitabnya. Anda katakan tadi, kalau kita kembali kepada kitab, Quran dan hadis, sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, kita selamat. Orang Yahudi tidak kembali kepada kitabnya, tetapi kembali kepada akal-akalnya.